I tam Antczak w pojedynku z Kwaśniewskim. Antczak schodzi na prawą nogę. Wystawienie piłki do Dziuby. Dziuba strzela! Ale ten strzał zablokowany przez Stefanika. Dziewka teraz zagrywa na lewą stronę. Oj, tutaj wyjście Muzyka. No i Muzyk prokuruje rzut karny. No, w sytuacji, która mogłaby się wydawać bardzo prosta. Po raz pierwszy. Cywka już dał znak arbiter główny tego spotkania. Cywka i broni jego uderzenie Muzyka, więc rehabilituje się za to zagranie sprzed paru chwil. No, da mu dużą ulgę. Teraz pierwszy strzał na bramkę Bąkowskiego. No i pierwsza interwencja tego zawodnika. Dobre przyspieszenie tej akcji, zagranie w środek pola karnego, strzał, no i nie ma gola, tutaj Kamil Adamek świetnie wypuszczony przez swojego kolegę do ataku, ale powstrzymany przez Bąkowskiego. Gra Śląsk Wrocław, swój mecz gra również Hutnik, ale o tym może za chwilę, bo już jesteśmy w polu karnym. Siarki, strzał, Muzyk broni, jeszcze nie koniec tej akcji, sędzia podnosi chorągiewka, więc spalony. Nie zdołał przyjąć futbolówki w polu karnym rywali. Pingot zostaje w dalszym ciągu właśnie w strefie 16 metra. Strzał! Ależ obrona kolejna Wojciecha Muzyka, a tym, który strzelał na jego bramkę, Mateusz Żukowski. I wracamy do gry. Pozostało 25 minut do końca tego spotkania. Kwaśniewski po ziemi w pole karne. Jest tutaj Agudo. Agudo przygotowuje sobie piłkę do strzału, ale chyba tutaj jest za długo. Muzyk trochę się przeliczył, zahaczył Filipa Wilaka, ale o tym może za chwilę. Znowu w natarciu Siarka. Jacenko na prawej stronie, pokazuje się Agudo, do niego zagranie. Agudo strzela z prawej nogi. Broni Bąkowski. Daje swoją szansę w tym meczu. Jakoś stoper, jako środkowy obrońca. Teraz Antczak w swoim stylu, przebojowo wbiega między rywali. Filip Wilak strzela i mamy 1-0. Lech 2 Poznań wychodzi na prowadzenie. Ależ świetnie tutaj wykończył akcję swojego zespołu Filip Wilak. No i też to stało się w momencie, w którym mówiłem, że to Siarka trochę bardziej przeważa w tym spotkaniu. Zawodnicy Siarki, dośrodkowanie w pole karne, wychodzi Bąkowski, jeszcze pusta bramka, strzał, Stańczyk, nie ma gola.